Un bunita inisiativa di UNOCA ku ta organisando awe djaweps, dia 28 di novèmber, un eksposishon di kaha di òrgel. Nos ta kontentu ku e kaha di òrgel ku tin na biblioteka, ku ta un regalo di señor Alfonso Buchi Boekhout, tambe ta parti di e eksposishon. Na aña 2003 Buchi a disidí, ta ta un luna kultural di nos, el a el a duna workshop na un públiko kon pa traha kaha di òrgel. I den e kuadro di esei el a disidí tambe ku e ta regalá Biblioteka Nashonal un kaha di òrgel pa nos por tiniele akinan, pa foral muchanan i hóbennan ku ta bin por sera konosí ku e músika di kaha di òrgel. Ki bunita ta ku nan tambe por ta parti di dje. Ami mes tin bunita rekuerdo di músika di kaha di òrgel, semper na kas di mi welo i tambe di mi tata. No tin pachanga sin kaha di òrgel. Pa nan ta ta e parti ei di e tradishon ku mi ta haya asina bunita i pa mi e kaha di òrgel semper ta trese bunita rekuerdo. Dus nos ta kontento tambe di por ta parti di e eksposishon di UNOCA di e kaha di òrgelnan.